Aras na ni misis na atin yang lalaki, ting magpakamate ay isip ng rapi. Ting waning baril na ingawsan dang tikbong, sa kane tinutok ting busbus ng araw. At kapansinan na damdaman day ngakbong, o tadimandareng illegal possession. Bela ka na namu ting ilog niya ume, karinya pa'y lumut paning agad mate. Lulundag ne sana ting babon ning tete, noning isip na eya biasang tawe. Minuli ne naman ing magpakamate, karinyam ikulong ing kare lang bale. At sa kanekingwa kitang 29, yasang gamita na banyang agad mate. Anyang akpananing may sabing pataram, saksak na nesa etang kayang batal. At kapansinane at muyang kalawang, nung ma-infeksyon niya kumastos siyang dakal. Ing pali ng buntok dinwalya ing dalan, ing Philippine rabbit sa kuyang daratang. Sa kanananesa banyanggad mamisan, ing buisit arabit inormayang wanan. Sakto naman lalabas yay diki, at neking kabalbun at nepang kaseksi. Nanak ko yang rapi at tuna paketi, dikwanda kapamunyang at tuta Saudi. Inisip ng rapi, i-rate na niya ibiki, bayang iparusan etang death penalty. Oneng masakit ras ne palang bigi, yapaing menagkat keng hotel kang rapi. Kay ba't ning ligaya ikmanday manyaman, ing magpakamate minuli ne naman. Ang aras na bale ing yarayang awang, isip-isipan na ing dapat ng gawan. Tinali neng lubid kitang kayang batal, tsaka ne sinabit baboning hubungan. Sa kuyang lulundag niyang bigla deng ausan, nanakoyang rapi ating kang long distance. Lagane agad lubid ting bakal na, tsakaya kinuldas malaguang inipa. Anyang sagutane itang long distance na, ing mamaus pala ing misis ng sinta. Nananing misis na ako inirapi, panyawad ken tawad ing kakong sarili. Nakamimimwa ala ng malyari, pangaratang kuken gawa katang baby. Mesayay rapi ing aram tama na, uli nakakeni nga naking misis na. Ing dewa mukha ko akalingwan ko na, panong miragdagan ding adwang anakan. Malagwat salita bintang ning misis na, etalapang dalan di pangakul nala. Ing sobradang tula ipag lips to lips la,
rapi-rapi Balboa. Delare Hospital, King Kalulong Rapi, Ene Makapangan,